Wonder shall never end, my correct people. I don carry better gist come for una domot again. And this time o, Angel mother o, Angel Onigwe mother, e don finally break silence o. As e come out, come dey tell the tori people im own side of the story. Come dey talk say wetin Kanayo O Kanayo come out dey accuse dem say na all false o. And like this o, e dey take better legal action o against this our actor. Nothing we no go see. So Kanayo just come out, just dey accuse this woman just like that for breach of contract, just like that. And na wetin this woman now wan come dey tell these people. So my people, understand, no like miss out for the full koko. I just wan go on a short break o, make una no go anywhere. Make una relax, as I come back to come yarn una the full story. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, now welcome back. So as I tell una this story wey I get for una, e hot well well. Wonder shall never end o. So after all the accusation o wey this our actor o, Kanayo O Kanayo don come out o, to come dey accuse Angel o and im mother. The mother never break silence o concerning this matter or come even talk anything concerning the matter o. Finally now she don come out come dey talk say wetin Kanayo talk o, say na all lie. Juliet Onigwe o, the mother and manager of the teen Nollywood star Angel Onigwe, don come issue a statement o to address this issue o against the allegation o of contract breach o and threats made by Nollywood veteran Kanayo O Kanayo. Say the threat o wey Kanayo come out o recently come dey voice out o, say im go make sure say Angel Onigwe o no go get anything to do with acting again because of wetin her mother be do. Kanayo O Kanayo come recently voice im frustration o for Angel Onigwe and her mother for one video like that wey im share online. This our veteran actor be come out o, come dey voice out how Angel and her mother be take frustrate am o during im recent project o wey im be get for hand o, wey Angel Onigwe dey also act for the movie. Say the mother just come out to come obstruct everything o wey dem just dey do. So Kanayo come talk say na better breach of contract o against wetin dey actually talk about. This one here, e pain am for Kanayo to come out o, to come dey call person out. Dey also dey threaten am to the extent o, im say im go make sure say even for other set o, im go make sure say this Angel Onigwe, e no go act any movie. And if im act o, say this thing wey her mother do, e no go do am again. Say im go make sure like that. Omo, this threat now don make the mother finally come out o, to come break silence concerning this allegation o, or accusation. E come dey talk o, say wetin this our actor o come out come dey yarn say na all lies. For one video im share online, make una remember say this our actor o, wetin im accuse this woman of o, im talk say im allegedly violate the contract o by leaving im set prematurely. Say no be the time o wey dem suppose leave the set, na im just come carry im pikin comot for the set just like that. Say na breach of contract and im no like am at all. Im dey like something wey dey very very professional. Say why the woman go dey behave like that? Omo, this thing pain am o. Una know say Kanayo no just dey come out anyhow dey call out person unless you don provoke am wetin no nice. This thespian come also dey declare im intention o to blacklist this our young actress as im plan to sabotage any movie set o wey im appear on. In response to all this allegation o, Angel Onigwe mother o don come out o, come refute the false accusation. Say wetin Kanayo talk, say na better accusation o and defamatory remarks o. Say na false accusation o, say she no do anything like that. She come dey emphasize o their unwavering respect o in terms of any contract o dey sign. Say she dey respect any contract o dey sign. Come dey affirm o her commitment o to fulfilling all legal obligations. Angel Onigwe mother o come also dey recount the sequence o under the project o specific agreement, notably wrapping up filming o by 9 p.m. daily. Say na wetin dey for the contract. She come also dey yarn o say despite the initial doubt o about completing 57 scene within 3 days, they proceeded based on assurance from Mr. Kanayo O Kanayo and his movie director that the time frame o will suffice. That's that 9 p.m. According to her o, on the final day, filming extended beyond that 9 p.m. by an additional 45 to 50 minutes, a gesture of goodwill o on their part. She come also dey talk o, say they leave the location o, after fulfilling their obligations o, without any objection from his director or production manager. So wetin Kanayo O Kanayo be come out o, na just force, so he just wan yarn anyhow. So na wetin this woman o dey try talk. Say e no define any time o. Say the exact time wey they talk about na 9 p.m. And na the time o wey they take come out. Say they even add more 45 minutes o join because the scene too long o, so e no fit just comot. So they go exactly the time o wey they stop. So na wetin this woman come out dey talk, say e no defy anything or in any breach of contract. Mrs Onigwe come dey express im profound shock o upon discovering the accusation o made by Mr Kanayo for the video. Say she dey shock o and she dey in deep emotional distress o caused by this threat o wey Mr Kanayo don come dey threaten im daughter. Say im shock say Kanayo go fit actually do this kind thing. She come also dey condemn this action o as cyberbullying and gender-based harassment, which were particularly painful for her, given her long-standing admiration o for Kanayo and her high regard for him. Say e no expect am at all from Kanayo. Mrs Juliet Onigwe go come conclude this her statement as e come declare o im intent to pursue further legal recourse o. Say im go go legally o for this thing o wey really happen, because this one, e no expect am and like this o, and e must get justice o in this situation. Come dey emphasize their refusal o to be intimidated by Kanayo at all. Like this, im go go through legal recourse. She come also dey urge all the relevant security agencies o and organizations say make dem step in o and provide protection o for Miss Onigwe and herself against any potential hostility o from Kanayo. Say that threat o wey Kanayo come out o come dey talk like this o, say na threat to life and dem no go take am lightly at all, and also cyber bullying and harassment also. So na wetin Juliet Onigwe, the mother of Angel Onigwe, don come out to come yarn, to come address this whole issue. Say the fault no be from their side at all. Say she make sure say she complete everything they need to complete. Say they no know why Kanayo go come out to come dey yarn this kind thing. Say e no expect am from am at all. Hey, my people, nothing we no go see. Which one we go actually believe? Because we don hold this Kanayo O Kanayo in high regard o. This our veteran actor. Because I know say e no go fit come out come dey yarn rubbish online anyhow, or come dey call person out o when the person no do am anything. Why this woman now come dey come out dey yarn talk say they no do this man anything o? Say na better allegation and accusation o wey this man dey level against them. My people, this one, e just tire me. Wetin una think about this story wey I carry come una domot o? If una get una thoughts and opinion, una put am down for the comment section. Thank you for all the support una don dey give my page, na actually for that one. And also hit the subscribe button if una never subscribe, so una go dey get notification o anytime I drop hot story like this one. And also like and share so others, so your friends and family o, go also know the koko wey dey really happen for the entertainment industry. So my people, we don come to the end of the segment for today. Hope say una like am well well.